Бзиақәа, хәыҷқәа! Шәтәа, хәыҷқәа. Шәгәалаҟазаара шԥаҟоу? Ибзиоуп! 52 шықәса рҵаҩыс аус зухьоу Еҭери Ламшьаҵә-ԥҳа Бераиа лԥышәаҿы изныкымкәа абызшәа ззымдыруа аҵаҩцәа лықәшәахьеит. Избанзар, Очамчыра араион Џьгьарда ақыҭан аҭырқәа ҭаацәарақәа маҷымкәа инхоит. Аха сынтәа актәи акласс ахь лшьаҿа еихылгеит Таџьикистан атәылауаҩ Мариам Музафар-Зода. Мариам аԥсшәа иаразнак ишьҭылкааит, лыкласс аҿгьы аӡәы диҵахарц лгәы иҭам. Аҳәса шәҟәы еиҵамхан, гәышьамхыла укамҳан, гәарбжьара убжьамхан, узҭаху узуцәахымхан, жәахала ирчала, жәарҟәыжәгала уцәажәала, ажәа ԥшьыцқәа хкы-хкыла исызраҳәала аԥсышәала. Аиашаҵәҟьаны иубаратәы иҟоуп аҵараҿы лхы бзианы ишаалырԥшуа, арҵаҩы лызҵаарақәа рҭак аҟаҵара зегь раԥхьа лҽазылшәоит. Аха раԥхьа иабызшәада андыршәҟәы? Аиҩызарагьы ныҟәылгоит, аамҭа шаароулак ахәыҷқәа адәахьы ихәмаруеит, иара уаҟагьы аԥсышәала ауп ишеицәажәо. Шықәсқәак раԥхьа Мариам лаб иҭаацәа иманы итәылауаа зегьы реиԥш аԥара рҳара ҳәа Аԥсны дықәнагалеит. Инхеит Џьгьарда ақыҭан, аԥсуа нхаҩы иҭаацәараҿы. Мариами ԥшьҩык лашьцәеи лареи аԥсуа школ иҭалеит. Раб днапҟазоуп, уи алагьы иҭаацәа ныҟәигоит, ақыҭауаагьы лассы-лассы идҵаалоит. Ҭаацәа ҭышәынтәалоуп, лан ара дыҟоуп, лаб ара дыҟоуп, ԥшьышықәса ҵуеит Џьгьарда ақыҭа иааижьҭеи, раб дыргылаҩуп, ан аҩны дыҟоуп. Ан аурысшәагь лыздыруам, аԥсшәагь лыздыруам, аҭаџьык бызшәада акгьы лыздырӡом, аха убри аҟара интерес лкит абри ахәыҷы, лангьы лырҵара даҿуп. Игеит аҵәҵәабжьы, алашара ыҟамзаргьы, аҵәҵәабжьы зегьы ираҳауеит. Избанзар, уи фымца лашарада аус ауеит. Ҳара ҳамҩахыҵит ахԥатәи акласс ахь. Ара дтәоуп Мариам лашьа Закарио Музафар-Зода. Иухьӡуи? Музафар-Зода Закарио. Иарбан классу уахьтәоу? Ахԥатәи акласс. Уажәы иҟоуҵо? Асахьаҭыхра. Иарбан маҭәару иаҳа бзиа иубо, аԥсуа литература акәу, абызшәа акәу, аматематика, мамзаргьы аурыс? Алитература. Жәеинраалак еиҭауҳәар улшома? Дырмит Гәлиа иажәеинраала «Аҩыгра хкыгоуп». Ажә иалҵыз аҩы, избалак ажәпара ргәаԥхоит. Аҩы зжәыз ауаҩы, мыцхәы ацәажәара игәаԥхоит, мыцхәы зҳәыз ауаҩы, шьарда џьара деилагоит, шьарда еилагаз ауаҩы, бзамыҟә мудрус дрыԥхаӡоит. Аферым, уара, иара иаҵанакуа еилукаауама? Ааи. Закарио ирҵаҩы Бэлла Сардиан-иԥҳа Ҵәыџьба лажәақәа рыла, аԥсшәеи аҭаџьык бызшәеи ашьҭыбжьқәа ахьеиԥшу рацәоуп. Уи азы акәхап аҵара ахьизымариахаз, азгәалҭеит арҵаҩы. Џьабаа идызбалеит, ҳәарада, аха уажә сара сахьахәаԥшуа, араҟа ҳара амаҭәарқәа ҳҵоит, аматематика ҳҵоит, нас егьи аурысгьы ҳамҵои, аха иара иаҳа дыззааигәоу аԥсуа бызшәа. Абыржә уи иацәажәозар, иаҳа еиликаауеит аԥсышәала, аԥсышәала дыҩуама, даԥхьома, сара уи еиԥш уажәы аҭагылазаашьа сымам, мамзар ишәсырбон, абри аԥсуа бызшәа аграмматика аҳәоу анеилирго, иаша шәасҳәоит, ара аԥсуа хәыҷқәа сызтәоуп, аха даареиӷьын абас. Аҭоурых ду змоу Џьгьардатәи абжьаратәи ашкол иаушьҭымҭоуп имаҷымкәа еицырдыруа ҳтәыла ауааԥсыра. Урҭ зааӡаз, адырра рызҭаз арҵаҩцәа рԥышәа иацҵо иахьа уажәраанӡагьы атрадициақәа еиламго иааргоит. Иахьа ашкол иҭоу аҵаҩцәа 80-ҩык иреиҳаӡам, аха иубаратәы иҟоуп урҭ рыбжьара аилибакаара, аихӡыӡаара, аибашаҭара шыҟоу. Аҵарахьы ирымоуп абзиабара, аиҩызара пату рзақәуп, аиҳабы аиҵбы еилдыргоит. Уи зыбзоуроу арҵаҩцәа роуп. Аҳәынҵәра аԥшәма баказ, уа баказ, ас шьыжьӡа, сҳәынҵәра аԥшәма угәы каԥшьӡа, излоучҳазеи ашьҭа аҿышә, уаҽымшәаӡои агәаҿышә? Ҳаи, ушԥаҟоу уԥшӡаӡа, сҳәынҵәра аԥшәма угәы каԥшьӡа. Анбан, анбан, ԥсышәа исҳәоу уара, уцәажәа сырҳауа, сырҵага шәҟәы гәаҵа иҭоуп, сан ибызшәа сырҵауа. Уара уан лбызшәа арбану, Алан? Уан украинкоуп, аха аԥсышәала аҷҷаҳәа дцәажәоит. Абар ижәбома аҽы? ацәа исымоу, абырчақәа ақәуп са иахьгылоу, алахҿашьа, абла хҭашәа, ишԥашәҭ иқәынҵәаша. Аԥышәа ду змоу арҵаҩы шәоуп, абас ахәыҷқәа бзиа шәырбарц азы иҟаҵатәу иарбан маӡоу иаҵоу? Ахәыҷқәа бзиа урбарц азыҳәан бзиа иубозароуп. Ажәа хаақәа роуҳәароуп. Иургәыбзыӷроуп. Убыс ианургәыбзыӷлак, ажәа хаақәа анроуҳәалак, нас Шәара шәажәақәа иахьа шәхәыҷқәа идырҵабыргит, аҩызцәа, абри ала ихҳақәшәоит Џьгьардантәи арепортаж. Камила Кьырвал-ԥҳа, Џьамбул Чхапелиа, «Ашьыжь бзиа, Аԥсынтәылазы».